Netum ke hedi ring nam un-e ma jo lason. DIY si keklemlo, chek pensi keselampo pulo chok ne chokche ne. Pakum me pakum lang langlo, ring hedi mane order lo he, ma nangleledet laso apor pen nangleledet amatsi non DIY keklemlo po ba. Dak mo balloon decorate po aphan lo ya. Klemloklo. Chek akangduk hedi achelon hem along chek dokok mati, achelon en mang ke lason DIY klem. Tar ta kechok ya, tar tileplo. Penap chok ne chok ne nongve pensi bonaipo. Tangte lang mo tang ahut anang kurang paklang thupo de. Pu non malom hun milan ke-ong he arniso der pikpik, arniso se jo ekdom arvi kejang asonsi hedi. Nangklo praplo. Borop keklo atenglo, snow atenglo. Arniso se pen. Cho, nohok ta no la mela puang selo. Chipaduk loklo sopi aphan a-program. DIY keklem aphan la tamo ring long aphan la ya. Ajakong ketir khruplo. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke Krisha aphan hedi, pilo. Pini pen ke ready pilo penaplo mati di, arni avepinlo. Si pilo nangpangreng vlog pote yo. Apo he. Hala DIY balloon decorate aphan hedi, hala dak aphan decorate ji aphan lasi lapu bai keselam loklo, sopi bai me kejang dun bang chebadun tan. Thang akam ta klem longledetlo. Senso aphan hanglo, senso vangpo, senso pen pajui na. Thala ta mek aphan. Keklem ne akam dopik la. Si senso aphan hangdetlo lake, non dak hem me majok aphan dak prekpedetlo mati di, arje kaprek amat. Si senso aphan hanglo, senso vangpo. Senso pen pajui na ke. Lang ta pini bomlo. Penap aphan pu pini pen table chair he hedi vanlaplo, table atum ta aphan ta akeng thonlaplo. Ke la chair table sop sapha laplo, laso table along hedi mo dak nodeng pidun kokkokpo. Tripal kehing ke pilo, arleng ta avedet mati di, kehing atum keklem atum avedet, lasi nodeng kevansi mo ajo alom nodeng abang ke sop bonai lap un-an ke video bonai ponpo pulo he. Netum abang ke non ke hedi Krisha aphi hem netum abang ke damjuilo. Dak netum hem hedi lang avedet amat nepei atum hem si netum lang chinglu dam damlo. Krisha ke hadak lerok pen a-ik, aphi, ate, apisar atum aphan chetheklong lo ma di, aning kecharong kejui, aning cheparong loklo, hadak lo pulote jui-o titilo. Hem along ke hedi la-an jui-o edet, hala ik komol juti pen abang ke juithu-o. Hem nepei atum hem lerok ma angtur ta vita baret la ante pipi tong keklem klem ne aning hang aling lo lake. Lang chinglu elote hedi netum ke ako hem chedampo, hem along kam dopik lang, decoration akam ta dolang lapen pipi ne kisi kedang ne ta dopik, apo atum abang ke bojar kori dampo, netum abang ke hem dampo lang chinglu elote hedi. Hana bojar abang kori re pinang mati lasi. Apo abang ke non hana bojar kori dampo pu sopi pen chelem kanglo he. Ekdom kam thuke rest avepinlo banghini ta. Ye, hem akam klemdet, bahera akam klemdetlo hedi, cherap abang avedetlo mati. Emena si cheklem nang-etlo, angton akam ta kopima kachesik nangji an ke siklo. Ta keteng ne dokok titi mo penap si chini pu kopi tong keteng ne done. Mayo, gayo bayo, ayo. Ayo. Abojung, abojung damde. Ubo, ubo. Bo. Bi, Krisha ho, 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 Krisha ho, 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 Krisha ho, ho, ho. Ide, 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 dim, padang ka, ding, kadang ka, ding, kadang ka. Pam de, Krisha ko, nani ko. Ile, abo. Abo bidang. আছে। ইয়াত আছে আলমিৰাত। এই ইয়াত ওলাই দে, অ, ইয়াত। Hama. চাচোন। ওপৰতে নেকি? Video ke-en ponpe si dopiklo hedi. Non abang ne decoration klemtang-etlo ladak hedi, lale amo padap hala, pilo pupo. Chek aro kethum pu hedi, laso ring alongsi ne abang lahai balloon mir haihui sitame daksi sek-etlo. Non abang ke tang-etlo. Jongsi ne video kelang pen ning ingsamjin pulote like, share, comment, subscribe nangpitha to tangte mo. Next vlog along chetong chenang. Bye bye, kardom.